Se gorngv maaih Ging-Sou nor koi mingh wuov Singx Nzung Sou, Singx Nzung Sou 19 zaang da'yietv yiemc taux 14 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv, Gorngv maah! Yie muangx jienv nyei. Naaiv naaic Saa^mu^en nyei waac oc. Saa^mu^en, Tin-Hungh caux ninh gorngv waac, Tin-Hungh mbuox ninh. Lungh muonz zanc Tin-Hungh caux ninh gorngv waac, ninh laaic duqv wuov Elii heuc ninh, liuz ninh mv bieqc hnyouv, liuz ninh cingx tiux mingh lorz m'dauh ong. Haaix zanc haiz Tin-Hungh caux ninh gorngv waac, ninh tiux mingh naaic m'dauh ong. M'dauh ong gorngv mbuox ninh, Elii zoux domh sai mienh gorngv mbuox ninh, O, dieh nzunc meih haiz nor meih gorngv mbuox oc, Ziouv aah! Gorngv maah! Yie muangx jienv nyei. Da'yietv Saa^mu^en Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc oc, Ziouv daaih souv jienv wuov aengx hnangv zinh ndaangc wuov deix buo nzunc nor heuc, Saa^mu^en aah! Saa^mu^en aah! Saa^mu^en dau, Gorngv aqv. Yie, meih nyei bou, muangx jienv nyei. Ziex nzunc naaic Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac oc, mv baac mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi mbuo mangc taux camv nyungc nyei Tin-Hungh hnangv nor caux mbuo gorngv waac. Mbuo naaic gaax mbuo ganh, Yie muangx meih nyei fai, Ziouv aah? Singx Nzung Sou 19 zaang da'yietv yiemc ninh hnangv nor gorngv, Lungh zunh yangh Tin-Hungh nyei njang-laangc. Lungh zaangc biux mengh ninh nyei buoz-dauh. Yietc hnoi zunh mbuox jiex yietc hnoi, yietc muonz zunh wuonv zaang jiex yietc muonz. Mouz nyinh mouz waac mouz singx qiex maiv haiz, mv baac ninh nyei fienx mingh gormx baamh gen. Ninh nyei nyinh nyouz mingh jomc lungh ndiev. Tin-Hungh yiem wuov lungh weic mba'hnoi corng ndopv-liuh. Mba'hnoi cuotv daaih hnangv siang-laangh yiem ninh nyei gen cuotv, yaac hnangv saaix tiux nyei mienh henv mienh njien-youh nyei gan saaix nyei jauv mingh. Mba'hnoi yiem naaiv bung lungh cuotv daaih aengx youh taux wuov norm lungh. Maiv maaih haaix nyungc haih bingx duqv ninh nyei jorm nyei qiex. Ziouv nyei leiz-latc se dunh yunh nyei, bun mienh nyei hnyouv fingv jiez daaih. Ziouv nyei leiz-nyeic se kaux duqv wuonv nyei, bun maiv maaih cong-mengh nyei mienh maaih cong-mengh. Ziouv nyei hatc nyei waac horpc nyei, bun gan nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv nyei lingc cing-nzengc, bun mienh haih mengh baeqc. Da'juov yiemc. Mienh taaih Ziouv se longx haic, oix zuqc taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz se zien nyei, diuh diuh baengh fim nyei. Se gauh jaaix jiex jiem, zungv gauh jaaix jiex jiem, yaac gauh gaam jiex mueiz-dorngh, dongh yiem mueiz-pengx liouc cuotv nyei mueiz-dorngh. Naaiv deix leiz-latc kuinx meih nyei bou. Mienh ei jienv naaiv deix waac zoux ziouc maaih domh zingh nyeic. Haaix dauh haih zieqv duqv ganh zoux dorngc nyei jauv? Tov guangc nqoi yie zoux dorngc, zieqv duqv yie nyei sic. Tov dangv jienv bun meih nyei bou maiv dungx da'eix baamz zuiz. Maiv dungx bun naaiv deix zuiz gunv yie. Hnangv naaic yie ziouc maiv maaih dorngx nqemh, yaac biaux duqv ndutv domh zuiz. O Ziouv aac, meih zoux yie nyei la'bieiv, yaac zoux zuoqc yie wuov dauh. Tov bun yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac caux yiem hnyouv hnamv nyei jauv ziux meih mangc, haih zoux duqv horpc. Juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex gengh horpc haic, hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, se gorngv yie mbuo zieqv duqv meih zeix daaih nyei nyungc-nyungc, biux mengh taux meih nyei qaqv, meih nyei njang-laangc. Zaangc Diex, yie mbuo yaac zieqv duqv meih nyei waac biux mengh taux meih nyei qaqv, meih nyei njang-laangc, meih nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo horpc zuqc zieqv duqv yie mbuo ganh se benx zuiz-mienh orqv haic. Tov Ziouv bun ih ndorm yie gorngv nyei hnangv Ndaawitv gorngv nor, yiem Ziouv nyei m'zing mangc haih horpc Ziouv nyei za'eix. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh dorh yie gorngv nyei waac maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac, zunh ei jienv Ziouv nyei waac, weic bun Ziouv nyei mienh haih duqv haiz, duqv zipv, haih duqv ei jienv zoux, weic ninh mbuo nyei maengc haih gan longx Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex laanh mienh maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc kuonx hnyouv. Maaih ziex nzunc yie mbuo zueiz jienv naaiv, mv gunv yie mbuo horpc zuqc zunv dingc hnyouv nzieqc nzingx nyei buoqc zaangc Ziouv. Yie mbuo maaih ziex nyungc yiem yie mbuo nyei hnyouv, kuonx jienv yie mbuo hnyouv, kuonx jienv yie mbuo hnamv nyei sic. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih maaih orn-lorqc, haih maaih njien-youh nyei, bun nyungc-nyungc bun Ziouv Singx Lingh haih gunv jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv hnamv haic ninh mbuo, maiv maaih haaix nyungc ninh mbuo haih buangh zuqc yiem naaiv seix zaangc, haih bun ninh mbuo haih leih ndutv dongh hnamv ninh mbuo nyei mienh. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx haih juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv aac, gorngv aqv, yie muangx jienv nyei. Yiem naaiv Singx Nzung Sou oc, Tin-Hungh ninh biux mengh ninh ganh fai laauc yaangh, mbuo mienh waac gorngv laauc yaangh fai biux mengh ninh ganh bun taux baamh mienh. Yiem naaiv Singx Nzung Sou 19 zaang naaiv, mbuo gengh mbuoqc horngh haic oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mbuoqc horngh haic. Tin-Hungh oix caux mbuo jiu tong. Tin-Hungh oix caux mbuo gorngv waac. Mbuo se benx zuiz-mienh. Mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv oix caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo mv oix haiz Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv ninh longc ziex nyungc gorngv mbuox mbuo, mbuo mv muangx ninh. Mv baac ninh gengh hnyouv ndaauv haic, zanc-zanc caux mbuo gorngv waac. Tin-Hungh ninh gorngv waac, caux mbuo gorngv waac biux mengh yiem buo nyungc jauv ih ndorm yie bun mbuo mangc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux ih ndorm oc, Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac biux mengh ninh ganh tong taux ninh zeix daaih nyei ga'naaiv. Janx nyei waac heuc pou-tong nyei laauc yaangh. Yiem Singx Nzung Sou 19 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc, benx pou-tong nyei laauc yaangh fai gorngv general revelation. Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv naaic ninh hnoi-hnoi longc ninh zeix daaih ga'naaiv caux mbuo gorngv waac. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux ninh caux mbuo gorngv waac fai biux mengh taux ninh ganh, ninh laauc yaangh taux bun mbuo yiem ninh nyei waac Ging-Sou, mbuo heuc Ging-Sou oc. Janx nyei waac heuc specific revelation, lengc jeiv nyei laauc yaangh yiem naaiv Ging-Sou, yiem Singx Nzung Sou 19 zaang da'cietv mingh taux 11. Liuz da'faam nyungc Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac oc, ninh caux mbuo gorngv waac tong taux mbuo nyei hnyouv. Aav dangh yie oix porv mengh taux hnyouv wuov joux waac oc, weic zuqc hnyouv naaic maaih camv haic nyei eix leiz. Zoux mbuo gorngv taux pou-tong nyei wuov joux waac hnangv. Tin-Hungh hnangv haaix nor caux mbuo gorngv waac tong taux mbuo nyei hnyouv? Yiem wuov Singx Nzung Sou 19 zaang 12 yiemc taux 14 yiemc. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac tong taux ninh zeix daaih nyei pou-tong nyei laauc yaangh, Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac tong taux Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac lengc jeiv laauc yaangh, Tin-Hungh yaac caux mbuo gorngv waac tong taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo horpc zuqc maaih hnyouv hnangv Saa^mu^en nor. Dongh Ziouv caux ninh gorngv waac ziangh hoc, mbuo zuqc gorngv, Ziouv aac, gunv gorngv maah! Yie muangx jienv nyei. Yie muangx jienv meih. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac tong taux zeix daaih nyei nyungc-nyungc. Se gorngv mbuo mangc taux Singx Nzung Sou 19 zaang da'yietv yiemc taux da'luoqc yiemc, Tin-Hungh nyei cong-mengh, Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei njang-laangc se buatc duqv mengh nyei yiem ninh zeix daaih nyei ga'naaiv. Ging-Sou ninh gorngv, 19 zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, Lungh zunh yaangh Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh zaangc biux mengh ninh nyei buoz-dauh. Maaih eix leiz gorngv, se gorngv mbuo cuotv daaih lungh ndorm zanc, mv gunv lungh ndorm fai lungh muonz fai oc, mbuo mangc faaux guaix lungh. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv kauv hoqc hlang jiex nyei mienh, kauv hoqc ndo jiex nyei mienh, mangc guaix lungh, mangc heix, mangc hlaax, mangc ziex nyungc naaic, ninh mbuo mangc mv zaaic, ninh mbuo funx mv zaaic. Weic zuqc ninh mbuo lorz duqv buatc mv norm hlaax yiem guaix lungh daaih buatc ndongc naaiv hlo. Mbuo naaiv lungh ndiev mbuo mangc duqv buatc nyei yietc norm hnangv. Weic zuqc maaih ziex norm nyei naaiv lungh ndiev mbuo mangc mv buatc nyei, yiem naaiv universe. Weic naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv, lungh zunh yaangh Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh yaac biux mengh Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Maaih eix leiz gorngv pou-tong nyei laauc yaangh hnangv, mv baac biux mengh gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Weic naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'feix zaang 19 yiemc, Mose kuinx I^saa^laa^en Mienh ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, dongh Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv daaih taux siang-deic-bung nyei ziangh hoc, taux Kaa^naa^an Deic-Bung nyei ziangh hoc, oix zuqc mbungh jienv, maiv dungx zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, oix zuqc zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Ninh hnangv nor gorngv, oix zuqc mbungh longx nziex meih mbuo cau hmien mangc lungh buatc mba'hnoi, caux hlaax caux heix caux yiem lungh nyei yietc zungv ga'naaiv ziouc zuqc nduov mingh zaangc yaac fu-sux. Naaiv deix ga'naaiv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun nqoi lungh ndiev maanc fingx. Tin-Hungh donv ziangx zinh ndaangc oc, mbuox taux I^saa^laa^en Mienh, mbuox ninh mbuo mv dungx bun zuqc nduov mingh baaix zaangc dongh zeix daaih nyei ga'naaiv, mv dungx la'kuqv zeix daaih wuov dauh Ziouv. Ging-Sou ninh gorngv lungh zunh yaangh Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh zaangc biux mengh Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Maaih leiz gorngv ninh zeix daaih. Ging-Sou ninh gorngv yiem Tin Deic Douh ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv njang cuotv daaih maah, njang ziouc cuotv daaih. Tin-Hungh bun njang ziux jienv, bun mba'hnoi ziux lungh hnoi zanc, bun hlaax ziux lungh muonz zanc. Mv baac mbuo oc, mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, mbuo mingh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Weic naaiv oc, Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac tong taux zeix daaih ga'naaiv. Mbuo horpc zuqc cuotv daaih mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo horpc zuqc zeix daaih nyei mienh, mbuo horpc zuqc cuotv ga'nyiec ka'lau oc. Lungh muonz zanc mbuo buatc hlaax, mbuo buatc hleix, mbuo horpc zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo buatc ndongc naaiv mbuoqc horngh nyei jauv, mv baac mbuo zaangc wuov dauh Ziouv zeix daaih. Lungh ndorm zanc mbuo mba'hnoi ziux jienv njang, mbuo buatc mba'hnoi nyei njang, mbuo horpc zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei en. Mbuo horpc zuqc jangx zuqc gorngv naaiv Tin-Hungh nyei en. Ziux taux mbuo, Tin-Hungh bun mba'hnoi cuotv daaih hnangv nor ziux, bun mbuo nyei lungh hnangv nor guinh taux ziux hnangv nor bun mbuo. Zeix daaih nyei ga'naaiv biux mengh zeix daaih wuov dauh Ziouv. Yiem da'nyeic yiemc ninh gorngv, yietc hnoi zunh mbuox jiex yietc hnoi, yietc muonz zunh wuonv zaang jiex yietc muonz. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh zungv mv zuqc longc qiex gorngv waac mbuox mbuo taux ninh, weic zuqc ninh zeix daaih ga'naaiv biux mengh taux Zaangc Diex. Lungh muonz zanc mbuo buatc hlaax, buatc hleix, buatc mba'hnoi, maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh naaic norm-norm ziangh hoc caux mbuo gorngv waac nyei. Mbuo ganh mv muangx ninh, mbuo ganh mv haiz ninh, mbuo ganh mv mangc ninh hnangv. Zeix daaih nyei ga'naaiv zungv biux mengh taux zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo horpc zuqc hnamv taux oc, mv norm mba'hnoi naaiv zinh ndaangc yie jangx zuqc, dongh yie mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie nyei gux oc, yie nyei normh huv daaih yie nyei gux heuc yie mingh baaix hleix. Wuov zanc mv hiuv duqv gorngv maaih Meiv Guoqv nyei janx zungv mingh caaiv zuqc hleix mi'aqv. Naaiv mbuo mienh zaangc zinh ndaangc oc, mbuo gorngv mingh zaangc hleix, zaangc hlaax, zaangc mba'hnoi oc. Mv baac Meiv Guoqv janx ninh mbuo kauv hoqc janx ninh mbuo zungv haih bieqc jienv ga'naaiv mingh taux hleix wuov mi'aqv. Naaic mbuo hnangv nor horpc zuqc mingh zaangc naaiv. Mbuo horpc zuqc zaangc dongh zeix daaih wuov dauh, zeix mv deix hleix naaiv haaix dauh. Mbuo mv hnamv taux naaic. Mv deix hnoi-hnoi Ging-Sou gorngv lungh hnoi zanc, lungh muonz zanc, zanc-zanc biux mengh taux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. General revelation, zeix daaih ga'naaiv naaic biux mengh taux Tin-Hungh. Mbuo mv gunv yiem haaix ndau baac, yiem lomc zaangc baac, yiem haaix ndau baac, mbuo mv haiz jiex kuv fienx baac, mbuo maiv dorngx jaiv sin weic mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv. Zeix daaih nyei ga'naaiv gorngv nyei waac naaic fingx-fingx mienh. Zeix daaih nyei ga'naaiv naaic gorngv nyei waac fingx-fingx mienh haih hiuv, weic zuqc ninh mbuo haih mangc duqv buatc. Mv gunv yiem lomc zaangc, yiem mbong zaangc, yiem horngz nyei dorngx baac, ninh mbuo mv zuqc mienh gorngv taux gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, ninh mbuo haih mangc taux zeix daaih nyei ga'naaiv, ninh mbuo zieqv duqv gorngv maaih dauh mienh zeix daaih mv deix ga'naaiv naaic. Weic naaiv oc, fingx-fingx mienh weic zuqc ninh mbuo haih mangc duqv buatc nyei. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mouz nyinh, mouz waac, mouz singx qiex, mingh gormx baamh gen nyinh nyouz mingh jomc lungh ndiev. Tin-Hungh yiem wuov lungh weic mba'hnoi corng ndopv-liuh. Maaih leiz gorngv naaiv benx pou-tong nyei laauc yaangh. Pou-tong nyei laauc yaangh naaic yiem zeix daaih nyei ga'naaiv naaic, mv zuqc longc nzuih gorngv. Baamh mienh nyei waac mv zuqc longc nzuih gorngv taux gorngv haaix fingx mienh naaic horpc zuqc mangc duqv buatc gorngv maaih Tin-Hungh, hiuv duqv gorngv maaih dauh zeix daaih nyei. Mv zuqc longc qiex gorngv, mv zuqc horpc zuqc biux mengh gorngv naaiv naaic mv dauh Ziouv naaic se haaix dauh. Sorng mbuo hnamv taux nor mbuo gorngv buatc zeix daaih nyei ga'naaiv mbuo horpc zuqc maaih dauh zeix daaih nyei. Nyungc-nyungc naaiv oc, mbuo buatc nyungc zeiv hnangv mbuo naaiv norm mong. Mbuo mienh nor nzengc dangh Seiko 5 oc, yie mv baac maaiz duqv norm zuotc jienv gox baan zoux. Maaiz duqv norm Seiko 5 daaih. Yie hiuv duqv norm mong naaiv yie maaih oc, mv baac hiuv duqv maaih dauh mienh zoux norm mong daaih. Naaiv mv goiv cuotv daaih, mv gunv yie dorh nyaanh mingh maaiz daaih, mv baac maaih dauh mienh ninh maaih buoz-dauh, maaih cong-mengh, maaih za'eix, zorqv norm mong gapv zunv daaih an jienv wuov yie maaiz. Zoux buatc norm mong naaiv hiuv duqv maaih dauh buoz-dauh mienh zeix daaih nyei, zoux norm mong nyei mienh. Mbuo buatc maaih nyutc, maaih mba'hnoi, mbuo buatc maaih hleix, maaih hlaax, mbuo hiuv duqv gorngv maaih dauh mienh maaih buoz-dauh haic zeix deix ga'naaiv daaih. Mv zeiz nor ninh mbuo mv haih goiv cuotv daaih. Se gorngv mbuo hnangv nor pou-tong nyei nor hnamv, hnangv nor reason, mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo qiemx zuqc lengc jeiv nyei laauc yaangh gorngv dauh Tin-Hungh nyei mbuox naaic heuc haaix nyungc. Pou-tong nyei laauc yaangh naaiv hnangv nor, wuov nzunc hnoi maaih mienh naaic gaax yie, hnangv nor se gorngv ninh mbuo mv haiz jiex Tin-Hungh nyei mienh, mv haiz maaih mienh zunh jiex kuv fienx mbuox ninh mbuo nyei mienh, ninh mbuo daic mingh ninh mbuo gengh mingh ndortv deic nyuoqc fai ninh mbuo mv haih duqv njoux fai? Baulo dau naaiv joux waac yiem Lomaa Sou da'yietv zaang 18 yiemc taux 22 yiemc. Ninh gorngv, Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh biux mengh ninh nouz haic baamh mienh mangc piex ninh, yaac nouz haic mienh zoux nyei yietc zungv waaic sic. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih, baamh mienh mv muangx ninh, baamh mienh zoux zuiz, mangc piex ninh, mangc piex zeix daaih wuov dauh Ziouv. Wuov zanc Tin-Hungh ziouc dingc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh ganh biux mengh ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv. Tin-Hungh biux mengh yiem ninh zeix daaih nyei ga'naaiv bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei, yaac biux mengh yiem ninh mbuo hnyouv bun gorngv maaih hiuv Tin-Hungh nyei, yaac biux mengh yiem Tin-Hungh nyei waac gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Yiem zeix lungh zeix ndau daaih wuov zanc, Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei domh qaqv caux ninh mbuo nyei fiem-fingx. Maiv gunv m'zing mangc maiv buatc Tin-Hungh bun mengh, gorngv Tin-Hungh bun mengh nyei, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv ziouc bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo ziouc maiv maaih dorngx jaiv sin. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac maiv taaih Tin-Hungh zoux Tin-Hungh, yaac maiv laengz zingh ninh. Naaiv bun cing oc, Baulo gorngv bun cing gorngv taux gorngv se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh, maiv gunv mbuo maiv haiz jiex kuv fienx, zeix daaih nyei ga'naaiv pou-tong nyei laauc yaangh biux mengh Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei cong-mengh, Tin-Hungh njang-laangc. Zeix daaih nyei mienh oix zuqc zieqv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv, weic zuqc zeix daaih nyei ga'naaiv zieqv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv. Weic naaiv mbuo maiv dorngx jaiv sin se gorngv mbuo gorngv, Ov, zinh ndaangc yie mbuo ong-taaix ngaeqv yie wuov mbong zaangc mv haiz jiex kuv fienx. Ninh mbuo buatc mba'hnoi ninh mbuo hiuv duqv maaih dauh zeix daaih nyei. Ninh mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh, ninh mbuo mingh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo mv bun, ninh mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh zeix daaih nyungc-nyungc, ninh mbuo laengz zingh ziex nyungc ninh mbuo ong-taaix ngaeqv. Weic naaiv Tin-Hungh louz haic, zuiz nyei gong-zinh zuqc daic, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv taux Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, borqv jienv mingh yiem da'luoqc yiemc ninh gorngv, mba'hnoi biux mengh Ziouv nyei njang-laangc. Mba'hnoi biux mengh Tin-Hungh njang-laangc hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv mba'hnoi cuotv daaih hnangv siang-laangh yiem ninh nyei gen cuotv, yaac hnangv saaix tiux nyei mienh, henv nyei mienh, njien-youh nyei gan jienv saaix nyei jauv mingh. Mba'hnoi yiem naaiv bung cuotv daaih, aengx taux, ninh gorngv aengx youh taux wuov bung. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv daaih, mbuo daaih gorngv mba'hnoi aengx mingh oc, daaih zeiz nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv mba'hnoi naaic ninh yiem dingc, lungh naaic ninh guinh oc. Ih zanc mbuo haaix dauh hiuv duqv naaic nyei? Mba'hnoi naaic ninh mv dongz oc, lungh naaic ninh guinh hnangv. Ninh nor buatc guinh jienv mingh, ninh nor zuqc mbuo mv bung nor mbuo buatc lungh njang, ninh guinh zuqc mbuo mv bung nor buatc ganh bung benx hmuangx mi'aqv. Ninh gorngv taux gorngv mba'hnoi yiem naaiv bung cuotv mingh taux wuov bung aengx taux. Gorngv maiv maaih haaix nyungc haih bingx duqv ninh nyei jorm nyei qiex. Maaih leiz gorngv maiv maaih haaix nyungc haih bingx duqv jienv Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc bingx duqv jorm nyei qiex. Maaih leiz gorngv mbuo maiv zuqc haiz waac, weic zuqc mba'hnoi nyei jorm bun taux laanh laanh mienh. Maaih leiz gorngv maaih deix mienh hnangv nor, m'zing maengh mienh mv haih doqc Tin-Hungh waac, m'zing maengh nyei mienh mv haih mangc taux wuov mba'hnoi, mv haih mangc taux hlaax, ninh haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh zeix deix ga'naaiv? Ging-Sou gorngv oc, mv gunv gorngv mbuo nyei m'zing mangc mv buatc, cuotv seix daaih m'zing mbuov nyei mienh fai ni, m'zing mangc mv buatc nyei mienh fai ni, m'zing maengh nyei mienh yaac haih haiz mba'hnoi nyei jorm ziux taux ninh mbuo nyei sin. Hiuv duqv gorngv maaih dauh mienh zeix nyungc ga'naaiv daaih yiem wuov nduqc wuov go haih ziux duqv taux jorm. Maaih deix mienh gorngv m'zing maengh nyei mienh aeqv, maaih haaix dauh mbuo hiuv duqv gan longx Tin-Hungh nyei fai oc? Mbuo baaux nyei nzung oc, mbuo baaux nzung naaic camv nyei nzung naaic, m'zing maengh mienh fiev daaih. Dongh maaih mengh hoc nyei nzung, dongh wuov gengh maaih ndo haic nyei taux Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh naaic, m'zing maengh mienh fiev daaih. Maaih ziex dauh mbuo buatc nyei, mbuo baaux nyei, nyei nor nzung naaic gorngv taux Tin-Hungh nyei njang-laangc fai ziex nyungc naaic, m'zing maengh mienh fiev. Nyic hnoi jiex daaih mv lauh nor mbuo mangc maaih dauh mienh m'zing maengh, cuotv seix daaih m'zing maengh mienh oc. Ninh ganh guai mingh taux yietv zatv hnangv haih zatv nzung daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv oc, Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac hnoi-hnoi muonz-muonz, tong taux ninh zeix daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Mv gunv gorngv m'zing maengh mienh mangc mv buatc zeix daaih nyei ga'naaiv, yaac haih haiz, haih mba'hnoi ziux taux ninh mbuo nyei ndopv haiz jorm. Mv gunv gorngv mienh yiem wuov lomc go haic nyei mienh, ndo haic nyei mienh, mv haiz jiex kuv fienx, maiv mienh dorh mingh Yesu jauv zunh doz, mv baac ninh mbuo m'zing haih mangc duqv buatc zeix daaih nyei ga'naaiv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih zeix wuov dauh Ziouv. Weic naaiv ninh mbuo maiv dorngx jaiv sin. Mv baac Tin-Hungh mv daan gorngv laauc yaangh bun mbuo taux ninh zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv, Tin-Hungh aengx lengc jeiv. Tin-Hungh aengx caux mbuo jiu tong yiem ninh nyei waac, lengc jeiv nyei laauc yaangh bun mbuo. Tin-Hungh ninh gorngv oc, Tin-Hungh gorngv nyei waac yiem Ging-Sou se gauh mengh jiex taux ninh laauc yaangh yiem wuov zeix daaih nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo mangc taux, mbuo mangc taux gorngv zeix daaih ga'naaiv, mbuo gorngv, Ov, maaih dauh zeix daaih nyei, mv baac zeix daaih dauh naaic heuc haaix nyungc orqc? Yietc fingx mienh gorngv yietc nyungc, yietc fingx mienh gorngv yietc nyungc. Ninh mbuo gorngv taux maaih ziex nyungc nyei, ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh gorngv ziex nyungc, weic zuqc mbuo baamh mienh Tin-Hungh zeix daaih yiem mbuo nyei hnyouv naaic kungx oc. Maaih norm dorngx kungx nyei oix zaangc nyungc dongh gauh hlo mbuo mienh. Mv sienx nor mbuo mangc naaiv fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh, doix-doix mienh oix zaangc nyungc gauh hlo deix ninh mbuo, gauh henv deix ninh mbuo, gauh hlang deix ninh mbuo. Ninh mbuo mv zaangc Ziouv oc, mv zaangc zien wuov dauh Ziouv, ninh mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv fai zaangc ziex nyungc. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo nyei hnyouv daaih hnangv nor oc. Mv baac Tin-Hungh mv oix bun ninh mbuo maaih doqc zuqc cai. Tin-Hungh lengc jeiv laauc yaangh yiem ninh nyei waac. Ninh nyei waac naaiv yiem naaiv Ging-Sou naaiv gorngv ziex joux waac oc. Ninh gorngv taux Ziouv nyei leiz-latc, Ziouv nyei leiz-nyeic. Ninh gorngv taux ziex nyungc nyei. Ninh nyei waac naaiv Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux heuc ziex nyungc mbuox. Ziouv nyei leiz-latc, Ziouv nyei leiz-nyeic, Ziouv nyei lingc, Ziouv nyei leiz-latc, taaih Ziouv nyei waac, naaiv deix leiz-latc. Laauc yaangh nyei waac naaic maaih ziex nyungc eix leiz, mv baac mbuo mienh nyei waac naaiv zoqc haic oc. Naaiv daaih gorngv dongh wuov deix, mv baac Janx nyei waac naaic gengh maaih jaaix haic nyei. Ninh nyei waac naaic hnangv haaix nor? Ninh nyei waac naaic dunh yunh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mangc taux ninh nyei waac dunh yunh nyei, bun mienh se kaux duqv wuonv nyei, horpc nyei, cing-nzengc nyei, zien nyei, baengh fim nyei. Se gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic hnangv nor, ninh gorngv maaih hnyouv ei Ziouv nyei waac nyei mienh se duqv naaiv. Tin-Hungh nyei waac haih bun mienh hnyouv haih fingv jiez daaih, bun mienh maaih cong-mengh, maaih qaqv bun mienh haih gan njien-youh nyei jauv, bun mienh haih mengh baeqc. So yie doqc nzunc bun mbuo mangc oc. Da'7 zaang taux 11 zaang ninh gorngv, Ziouv nyei leiz-latc se dunh yunh nyei, bun mienh nyei hnyouv fingv jiez daaih. Ziouv nyei leiz-latc se kaux duqv wuonv nyei, bun mv maaih cong-mengh nyei mienh haih maaih cong-mengh. Ziouv nyei hatc nyei waac horpc nyei, gan nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv nyei lingc cing-nzengc nyei, bun mienh haih mengh baeqc. Mienh taaih Ziouv se longx haic, oix zuqc taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz se zien nyei, diuh diuc baengh fim nyei, se gauh jaaix jiex, gauh jaaix jiex zien jiem, yaac gauh gaam jiex mueiz-dorngh. Lengc jeiv nyei laauc yaangh oc, Tin-Hungh ninh mv daan gorngv laauc yaangh taux ninh zeix daaih ga'naaiv bun mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc, mbuo nyei m'normh haih haiz, bun mbuo nyei sin haih ndopv haih haiz. Mv baac Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo, lengc jeiv laauc yaangh aengx gauh longx jiex dongh pou-tong nyei laauc yaangh. Mv nzunc mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei mbuox heuc haaix nyungc, haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei mouz deic hnangv nor, haih hiuv duqv hiuv Tin-Hungh naaic mbuo nyei maengc haih hnangv nor. Mbuo mengh baeqc nyei oc. Mv gunv gorngv pou-tong nyei laauc yaangh zeix daaih nyei ga'naaiv mbuo buatc nor gengh tengx duqv mbuo ziex nyungc nyei. Gorngv taux Tin-Hungh, se gorngv mbuo souv jienv mbong nzueic haic nyei mbong, mbuo mangc buatc sorng nyei gu'nguaaic lungh ndortv njiec sorng, mbuo jangx taux gengh mbuoqc horngh nyei oc. Mbuo mangc jienv maengx mbong buatc sorng mbopv baeqc nyei, mbuo gengh mbuoqc horngh haic. Sorng hnangv naaiv gu'nguaaic lungh ndortv njiec daaih, mbuo buatc Tin-Hungh hnangv nor zoux mbuonx faaux mbiungc hnangv nor ndortv njiec daaih, mbuo hoqc taux deix jauv mbuo gengh mbuoqc horngh gorngv zoux nyei sic. Mv baac gauh mbuoqc horngh jiex naaic, Tin-Hungh biux mengh taux ninh nyei mauv, ninh nyei mouz deic, ninh nyei njang-laangc yiem naaiv ninh nyei waac. Mbuo baamh mienh mbuo mv oix muangx Tin-Hungh, mv baac ninh zungv maaih hnyouv oix mbuo hiuv duqv taux ninh, oix caux mbuo gorngv waac, hnangv zinh ndaangc ninh caux Aa^ndam caux Haawaa lungh muonz zanc njiec daaih caux ninh mbuo gorngv waac, biux mengh ninh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv caux ninh nyei waac nyei jaax-zinh. Naaiv yie bun mbuo jangx jienv naaic, yiem naaiv seix zaangc haaix nyungc baac, yie jangx zuqc maaih ziex nyungc mienh oc. Yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo zuqc hoic nyei mienh, se gorngv ninh mbuo zuqc hoic fai hnangv nor, jaaix jiex bun ninh mbuo naaic Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc haih orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv nyei waac caux ninh nyei jaax-zinh. Maiv gunv jiem nyaanh yaac maiv haih beiv duqv Ziouv nyei waac. Kungx Ziouv nyei waac hnangv haih bun mienh maaih zien njien-youh, maaih lamh hnamv, maaih yietc liuz nyei maengc. Hnangv Ndaawitv gorngv nor, ninh gorngv, se gauh jaaix jiex jiem, zungv gauh jaaix jiex zien jiem, yaac gauh gaam jiex mueiz-dorngh. Yiem ninh mbuo deic-bung naaic jaaix jiex naaic jiem aqv oc. Gauh jaaix jiex naaic, hnangv yie gengh lungh ndiev oc, diamond, gauh jaaix jiex diamond, gaam jiex haaix nyungc aqv oc. Yiem ninh mbuo deic-bung naaic mueiz-dorngh gaam jiex. Ninh nor wuov zungv haih gauh gaam jiex mueiz-dorngh. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh nyei waac gengh jienv haic bun mbuo. Ih gengh lungh ndiev wuov zungv hnoi mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo maaih jienv Tin-Hungh waac mbuo zanc-zanc doqc nyei fai? Gorngv mbuo mv jienv bun mbuo fai? Naaiv gengh lengc jeiv nyei laauc yaangh bun taux mbuo. Ziex doic mienh daic weic ninh mbuo goux jienv Tin-Hungh nyei waac bun taux mbuo yietc doic mienh, bun taux yietc doic mienh. Ziex doic mienh laengz daic weic Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc ninh mbuo sienx, ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh zien, ninh nyei waac gengh zien. Mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix cuotv liuz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo gorngv, Yie maaih hnyouv oix zoux Tin-Hungh nyei za'eix lorqc, maaih hnyouv oix gan longx Tin-Hungh, mv baac zorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv haih ei Tin-Hungh, mv hiuv duqv oix zuqc hnangv nor zoux. Weic naaiv sienx Tin-Hungh oc, hnangv jiex gorngv nor, Ging-Sou ninh gorngv kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux sienx maiv lamh longc. Se gorngv mbuo mv hiuv naaic mbuo mv haih sienx. Weic naaiv jienv haic bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv liuz mbuo zoux sienx. Hiuv duqv liuz mbuo bungx hnyouv maaih leiz gorngv mbuo sienx naaic. Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac tong taux ninh zeix daaih nyei ga'naaiv, pou-tong nyei laauc yaangh. Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac yiem ninh nyei Ging-Sou, lengc jeiv laauc yaangh nzunc baav mbuo nyei maengc oc. Mbuo buangh zuqc ziex nyungc naanc zingh mbuo doqc taux naaiv ninh nyei waac orn mbuo hnyouv, mbuo haih hnamv duqv tong ninh nyei waac njaaux taux mbuo. Da'faam nyungc oc, Tin-Hungh caux mbuo jiu tong gorngv waac yiem mbuo nyei hnyouv. Ndaawitv ninh zieqv duqv Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih. Ninh jiez sin ninh buatc mba'hnoi ziux jienv ninh jangx taux Tin-Hungh nyei en, jangx taux Tin-Hungh goux jienv ninh hnangv nor goux jienv ninh weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih ziux taux Tin-Hungh ndongc haaix baengh fim ziux jienv ninh mbuo. Mv gunv waaic mienh orqv nyei mienh baac mba'hnoi ziux fih hnangv. Mv gunv waaic mienh orqv nyei mienh baac mbiungc liemh fih hnangv. Daaih liemh zuqc ninh mbuo ndeic hnangv liemh zuqc ninh nyei ndeic. Ninh jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh. Liuz ninh mangc taux Tin-Hungh nyei waac, ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv haic ninh, Tin-Hungh nyei mouz deic hnangv nor bun taux ninh nyei maengc. Ninh zieqv duqv ninh ganh zoux zuiz-mienh. Tin-Hungh caux ninh gorngv waac taux ninh nyei hnyouv. Ndaawitv Hungh weic zuqc ninh zieqv duqv Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei waac, ninh zieqv duqv ninh nyei hnyouv. Ninh gorngv, hnyouv wuov joux waac maaih ziex nyungc eix leiz. Yie dorh norm ziouc gorngv deix eix leiz taux hnyouv joux waac. Weic zuqc maaih mienh gorngv taux hnyouv nor maaih ziex nyungc eix leiz oc. Hnyouv wuov joux waac naaic maaih camv nyungc eix leiz. Pou-tong nyei nor, pou-tong nyei waac nor, hnyouv naaic sin zaangc gu'nyuoz nyei nyungc. Mbuo gorngv taux hnyouv nor, dongh naaiv gu'nyuoz mbokc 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 naaiv. Naaiv benx mbuo nyei hnyouv. Mv baac maaih nyungc naaiv mbokc mbokc naaiv, naaiv weic zuqc naaiv jienv haic, naaiv benx mbu'ndongx nyei yietc nyungc. Hnyouv se mbuo mienh nyei waac nor yaac maaih eix leiz gorngv hnyouv naaic se fiem-fingx. Hnyouv naaic se juoqc setv. Mv dauh mienh nyei juoqc setv, ninh nyei hnyouv naaic ndo haic niaa, ninh nyei juoqc setv hnangv nor. Mbu'ndongx oc, fai hnyouv naaic se mbu'ndongx dongh jienv jiex nyei. Se gorngv haaix nyungc dorngx mun oc, mbuo hungh hec zorc nyei, hnyouv waaic nor aqc mi'aqv oc. Hnyouv naaic ninh mv daan gorngv ninh cui nziaamv mingh hnangv, hnyouv naaic maaih ninh nyei gong naaic jienv haic. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh bun la'saengx mbungv daaih goux jienv mbuo nyei hnyouv oc. Mv hnangv dieh norm dorngx jaan oc, dieh norm dorngx mv maaih haaix nyungc mbungv ndopv hnangv, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic jienv haic, Tin-Hungh goux jienv. Benx yiem mbu'ndongx benx jienv haic nyei yietc nyungc. Benx ndo jiex nyei nyungc, maaih diuh nyungc torngv jienv ndaangc se taux hnyouv. Hnyouv naaic oc, yiem Ging-Sou, hnyouv yaac haih zoux zuiz. Hnyouv yaac haih yienc. Mbuo nyei hnyouv naaiv haih zoux zuiz, mbuo nyei hnyouv yaac haih yienc. Mbuo nyei hnyouv yaac haih haiz, mbuo nyei hnyouv yaac haih goiv yienc, mbuo nyei hnyouv yaac haih zipv. Mbuo nyei hnyouv yaac haih hoqc. So hnyouv naaic mv daan gorngv kungx mbokc hnangv, pou-tong naaic hnangv nor, mv baac gorngv mingh ndo nyei nor, hnyouv naaic dongh dauh mienh nyei juoqc setv, dauh mienh nyei fiem-fingx, dongh dauh mienh nyei hnamv nyei sic ndo jiex yiem ninh nyei maengc. Weic naaiv oc, Ye^le^mi ninh gorngv, mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic. Haaix dauh haih hiuv duqv ninh ganh nyei hnyouv? Mbuo ganh zungv hiuv duqv mbuo ganh nyei hnyouv oc. Ndongc haaix waaic. Ye^le^mi Sou 17 zaang da'9 yiemc. Maaih ziex nzunc mbuo gorngv, O, yie, weic naaiv Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc gunv jienv mbuo nyei hnyouv, weic zuqc yiem waaic nyei sic yiem hnyouv hnamv cuotv daaih nor, mbuo zoux aqv. Zoux hnyouv yaac benx nyungc-nyungc hnamv nyei sic. Weic naaiv oc, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac, zieqv duqv Tin-Hungh waac liuz, benx gingx ziux taux mbuo nyei maengc, ziux taux mbuo nyei hnyouv liuz, zieqv duqv gorngv haaix nyungc dorngc, haaix nyungc dorngc. Tin-Hungh nyei waac zuqc zoux gingx aengv taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo haih zieqv duqv mbuo nyei zuiz, mbuo zieqv duqv mbuo zoux dorngc, zieqv duqv mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo zuqc mangc Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Yaakopv Sou ninh gorngv, Yaakopv Sou da'1 zaang 22 taux 25 ninh gorngv, haaix dauh doqc liuz Tin-Hungh nyei waac yaac mv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien, mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. Tin-Hungh se dunh yunh nyei. Ninh gorngv taux leiz-latc bun mienh, ninh gorngv bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh, ninh gorngv, zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Ninh gorngv haaix dauh zaah mangc ninh mbuo nyei maengc tong taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic mbuo buatc oc, Janx naaic ninh mbuo zorqv ga'naaiv ziux jienv, mbuo mangc mv buatc gaeng nor, maaih ziex nyungc gaeng ninh mbuo mangc mv buatc m'zing, mangc mv buatc, ninh mbuo zorqv ga'naaiv ziux jienv mangc tong naaiv nor buatc gaeng dongz aqv. Maaih leiz gorngv mbuo nyei hnyouv naaic orqv haic, mbuo mangc mv buatc, mbuo zuqc zorqv naaiv daaih ziux jienv tong taux mbuo nyei maengc liuz mbuo hiuv duqv. Liuz se gorngv mbuo ei jienv nor, mbuo mangc tong taux liuz mbuo zieqv duqv, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux zuiz. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo oc, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo gengh haih maaih orn-lorqc. Zieqv duqv oc. Weic naaiv mbuo mangc, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux haaix dauh haih zieqv duqv ganh zoux dorngc nyei jauv, tov guangc nqoi yie zoux dorngc, zieqv duqv nyei sic. Zuiz naaiv maaih i nyungc zuiz oc. Maaih nyungc naaic mbuo zieqv duqv nyei zuiz mbuo zoux oc. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou hnangv naaiv gorngv dorngc mi'aqv mbuo zoux. Maaih nyungc naaic mbuo Ging-Sou gorngv dorngc mv baac mbuo mv hiuv duqv mbuo yaac zoux. Yaakopv Sou ninh gorngv, haaix dauh hiuv duqv zien nyei sic liuz mv zoux benx zuiz. Zorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mv zoux benx zuiz. Ging-Sou hnangv nor gorngv zuqc nyei mv baac mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux yaac daaih benx zuiz fih hnangv. Weic naaiv hnangv maaih deix mienh gorngv nor, yie mv hiuv duqv naaiv gauh longx deix, hiuv duqv nor zuqc ei, mv hiuv duqv nor mv zuqc ei, naaiv gauh yaauc deix. Mv hiuv duqv meih zoux dorngc. Meih hiuv duqv meih mv zoux yaac daaih dorngc. Hiuv duqv dorngc nyei yaac zoux yaac daaih dorngc. Weic naaiv oc, Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei mbuo mv zoux yaac dorngc. Tin-Hungh heuc mbuo mv zoux nyei mbuo zoux yaac dorngc. Zoux jienv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc mangc gaax, Ziouv aah, meih oix yie hnangv naaiv zoux. Yiem hnyouv hnamv nyei sic se hnangv nyanc ga'naaiv nor. Hnangv mbuo nyanc ga'naaiv nor, yietv nyanc ga'naaiv njiec mbuo nyei ga'sie mingh nor, mbuo janx nyei waac heuc digestive system oc. Mbuo nyei sin naaic ninh morc mbuo nyei ga'naaiv. Ninh mbuo nyanc hnaangx fai nyanc lai njiec mbuo nyei sin nor, mbuo nyei sin naaic maaih ziex nyungc ga'naaiv oc, ninh morc. Mbuo mienh waac gorngv morc hnangv, ziex mv zeiz morc lorqc, mv baac ninh morc mbuo nyei ga'naaiv liuz, zorqv mv deix buonc daaih oc, zorqv mv deix nutrition daaih bungx taux mbuo nyei sin norm-norm dorngx nzengc. Mbuo haih maaih qaqv, mbuo haih maaih henv oc, weic zuqc mv deix ga'naaiv tengx mbuo morc liuz yungz mbuo nyei sin. Mbuo nyei hnyouv naaic jienv nyei oc hnangv nor. Mbuo nyei hnyouv naaic oix zuqc hnamv taux Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc hoqc taux Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo zuqc dorh daaih morc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo nyei sin morc hnaangx nor, oix zuqc morc taux liuz yiem taux norm-norm dorngx. Maaih leiz gorngv norm-norm aspect yiem mbuo nyei maengc naaic oix zuqc tong taux Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo maaih orn-lorqc naaic hnangv nor. Naaiv naaic Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac yiem mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor. Mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo zieqv duqv ninh zeix daaih nyei ga'naaiv, mbuo jangx taux ninh. Mbuo doqc taux Tin-Hungh nyei waac, lengc jeiv laauc yaangh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Mbuo dorh ninh nyei waac daaih longc taux norm-norm dorngx hnangv mbuo nyanc hnaangx, morc mbuo nyei hnaangx daaih yungz mbuo sin, mbuo dorh daaih morc daaih yungz mbuo nyei sin taux norm-norm dorngx. Hnangv nor, mbuo nyei sin wangc siangx. Hnangv nor, Mbuo naaiv naaic benx yietc nyungc duqv longx nyei sin, haih yungz mbuo nyei sin, haih yungz mbuo nyei lingh wuonh nyei dorngx. Mbuo buatc nyei oc, lungh zunh yaangh Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh zaangc biux mengh ninh nyei buoz-dauh, zeix daaih nyei ga'naaiv hnoi-hnoi muonz-muonz gorngv taux Ziouv nyei waac, mv zuqc longc qiex, mv zuqc longc waac. Lungh muonz zanc mbuo buatc taux Tin-Hungh, lungh hnoi zanc mbuo buatc taux Tin-Hungh zeix daaih nyei qaqv. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo buatc ninh cong-mengh, mbuo buatc ninh njang-laangc. Mv zuqc longc yietc joux qiex gorngv oc, mbuo buatc mbuo hiuv duqv, mbuo buatc mbuoqc horngh haic. Pou-tong nyei laauc yaangh naaic longx nyei oc, mv baac lengc jeiv laauc yaangh Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mbuo hnoi-hnoi duqv lengc jeiv gauh longx jiex gauh jaaix jiex nyei laauc yaangh Tin-Hungh bun mbuo, bun taux ninh nyei hnyouv, bun taux ninh nyei hnamv, bun taux mbuo. Mv baac maaih camv nyei ninh mbuo mv doqc oc. Jienv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, yie haiz zinh ndaangc oc, ninh mbuo gorngv taux maaih i dauh nor hnamv nyei mienh. Yie mv hiuv duqv mbuo fai hnangv nor fai oc, mv baac zinh ndaangc mbuo gox baan nor mbuo baaux nzung oc, mbuo oix mienh nor mbuo baaux nzung doic, mbuo baaux nzung dauh mienh baaux daaih dauh duqv horpc yie naaiv, yie daaih hei oc, mv haih baaux nzung caux yie nor daaih mv siau mv bei. Ih gitv lungh ndiev ninh mv baaux nzung oc, ninh mbuo fiev fienx. Yie mv hiuv duqv gorngv haaix dauh oc, mv dauh sieqv yie hnamv oc nor, yie fiev fienx mingh ninh mv doqc dangh. Mv maaih. Hnoi-hnoi ih zanc nor mbuo longc email oc, mbuo longc fienx. Hnoi-hnoi mbuo koi oc. Zinh ndaangc yie jangx zuqc meih fiev fienx, yie hiuv duqv gorngv ninh Monday fungx nor, hiuv duqv Wednesday taux nor daaih Wednesday nor yie koi fienx wuov dauh oc, yie mingh koi daaih yie zuqc doqc. Koi doqc mv zeiz gorngv yietc nzunc, deix baav doqc i buo nzunc. Mangc gaax deix baav ninh zungv hnangv nor gorngv, mv baac mbuo zungv doqc bieqc nzengc ninh gorngv nyei waac. Mangc gaax hnangv nor dorngx hnangv nor hnangv nor. Weic zuqc mbuo zuqc doqc, weic zuqc gorngv mbuo mv dauh mienh naaiv mbuo oix nor mbuo zuqc doqc ninh nyei fienx. Oix zuqc hiuv duqv ninh, mangc gaax ninh hnangv nor gorngv taux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oc, ninh hnamv gorx mbuo. Ninh bun ninh nyei hnamv nyei fienx daaih mbuo mbuo, mv baac mbuo maaih camv mbuo mv doqc taux. Ninh lengc jeiv laauc yaangh, bun maaih ziex nyei mbuoqc horngh nyei laauc yaangh bun mbuo Tin-Hungh nyei waac. Mv baac maaih camv mienh mv jienv bun mbuo, mbuo mv doqc taux. Liuz mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh nyei hnamv bun mbuo, mbuo buangh zuqc naanc zingh mbuo gorngv, daaih Tin-Hungh hnangv nor ni. Maanc toix mbuo zungv leih go Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv yiem wuov zuov jienv mbuo nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv mbuo laaic duqv Tin-Hungh leih go mbuo. Maanc toix mbuo ganh leih go Tin-Hungh, weic zuqc mbuo mv doqc ninh nyei waac, mbuo mv hiuv duqv ninh nyei waac. Ninh gorngv taux mv daan gorngv pou-tong nyei laauc yaangh, lengc jeiv laauc yaangh biux mengh Tin-Hungh nyei qaqv. Ging-Sou oc, bun baamh mienh haih hiuv, haih doqc, haih ei Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv Baulo gorngv yiem zeix lungh zeix ndau, mbuo zungv hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei. Mv baac Tin-Hungh lengc jeiv nyei laauc yaangh yiem ninh nyei waac mbuox mbuo taux Yesu Giduc. Doz benx dauh baamh mienh, mv daan gorngv ninh laauc yaangh hnangv, Tin-Hungh oix bun ninh Dorn njiec daaih benx dauh baamh mienh. Laauc yaangh ndongc naaiv mbuoqc horngh oc, bun mbuo hiuv duqv taux zeix daaih nyei ga'naaiv, bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei waac, aengx bun doz benx dauh baamh mienh taux Christmas hnangv nor. Christmas naaiv mbuo bun ga'naaiv doic nongx nyei. Christmas naaiv mbuo zoux ziex nyungc nongx nyei oc. Christmas naaic jienv jiex bun mbuo naaic, bun mbuo mbuox mienh taux weic haaix nyungc doz njiec daaih benx dauh baamh mienh lengc jeiv laauc yaangh. Weic naaiv hnangv hnyangx mbuo lorz qangx mbuox mienh taux kuv fienx. Mienh sienx mv sienx yiem ninh mbuo ganh ginv, mv baac mbuo nyei gong oix zuqc mbuox. Mbuo haiz oc, mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv yiem mbuo m'zing, mbuo mangc duqv buatc deix. Liuz mbuo haih doqc Ging-Sou wuov deix, mbuo doqc buatc Tin-Hungh nyei laauc yaangh nyei naaiv, mbuo zuqc zieqv duqv hnangv Ndaawitv gorngv nor, Ziouv aac, mangc gaax nyei hnyouv maiv haaix nyungc dorngc meih. Mangc gaax yie gorngv nyei jauv maiv haaix nyungc dorngc meih, yie zoux nyei sic haaix nyungc dorngc meih. Tov meih guangc gorx nyei zuiz bun yie haih zoux duqv horpc, bun yie haih muangx meih, haih ei jienv meih nyei waac zoux. Weic zuqc meih gengh longx haic, meih oix caux yie jiu tong, meih laauc yaangh daaih longx haic. Buatc mba'hnoi oc, jangx taux Tin-Hungh en. Doqc Tin-Hungh nyei waac jangx taux ninh nyei hnamv bun taux mbuo nyei maengc. Maaih haaix ndau mbuo mingh mbuo haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh hnangv mba'hnoi ziux jienv. Mingh haaix ndau haih jorm. Tin-Hungh en ndongc naaiv longx oc, mbuo maaih dorngx jaiv sin mbuo mv sienx Tin-Hungh fai? Mv maaih oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maiv dorngx gorngv, mv maaih dorngx gorngv, o, yiem naaiv seix zaangc weic naaiv weic wuov, mv gunv mbuo maaih weic haaix nyungc baac, maiv maaih haaix nyungc haih leih ndutv Tin-Hungh hnangv.